Nangabe kujabulisa wena, nangabe futhi wena uyatichenya ngako, nginesiqiniseko sekuthi nalabanye batawuthi nabakubona bathi no, le mfolele yendiwe la ingiyo sibili. Angikubingelele mbukeli ehlelweni lakho Tandla Nenkondlo, lokubingelela ngo-Fortunate Mabuza. Mbukeli, njengoba wathi la ehlelweni lakho Tandla Nenkondlo sikulethela bosonkondlo kanye nalabo labenta yona imisebenzi yetandla. La le ngikhona khona-ke mbukeli nginamavara le poet. Uthi asihayela aphindze asicocele kabanti kokuthi ungubani, ufika njani phindze ekubeni ngisonkondlo, futhi hlobo lwini lwetinkhondlo lalentako, utenta asusela kuphi. Mavara le poet. Injani my sister? Ngiyaphila. Ngiphilile nami, angivusele nababukele emakhaya. Make wathi ngingumelusi, gogo wathi ngivuse umuzi. Waphindze wathi ngwakaNkambule. So esitaladini ke kuhamba kwendlela bafike bangetha bathi nginguMavara the poet. Based on i-field lengase ngangiyayikhetha, which was poetry. Kahle kahle kufika ku-poetry angingacali khona. At first bengidlala ibhola nginguMavara. Then ngase ngiyasuka ke from kudlala ibhola because make bekayinyanya. My father was a footballer, but make akwenyanya lokho. Fortunately imthandazo yami yaba successful. Ngephuka, then I had to quit football. Oh, my Ngaya goodness. ku-poetry. Saba nenhlanhla sonke. Yaba Lokuthi sinaMavara le poet. Okay, so ucala nini Mavara to be a poet? So kuba i-poet, I think it was something nangifika e-high school. Yeah, ngifika high school ngangilethando lekubhala, but mind you ngangayithandi literature, but ngangithanda ukubhala. I was good in sciences, good kuma computer related studies or subjects, but ke kuhamba kwesikhathi I fell in love with poetry. Ngikubukela also ngibe inspired as well. Nawukhula nje ukhula ubukela kubantu la ufisa kuba ngibo. But the nice part kwekuthi ebudzeni bendlela ukhanza kokuthi umfundi ugcina sangetulu kwathishela. I know. Uyabona? Because I make an example nje, bothishela they are giving bodokotela, uyabona? So ihamba kanjani. Okay ke, nako ke so uthi uyaqala uyabhala. Now i-poet ngiyangibelieve ukuthi you have to recite, kube khona lokubonako. Kwente kanjani kuwe? Ngingacala nje ngekukhuluma ka mayelana ne-poetry. I-poetry is not all about i-poetry njengoba basho. Icishe ifana ne-comedy. Usually uve nayi-phrase labathi comedy is not a joke. Yabona? Same as poetry, because i-poetry yehlukene. Kunalo ongakubhala kube like storytelling. Kunalo ongakubhala for entertainment. Kunalo ongakubhala just for the sake yokuthi uyakubhalela nje. Uyabona? But when you need to understand the audience lo yakiyo. For instance nje mina I've performed mhlawumbeni kwanze ukuthi it's a lodge, it's a bar, it's a corporate event, team building, uyabona? The style asifani. Also the word selection akumele ifane. At times you have to be relevant kulokhu lokukhuluma ngako. At times ukhanza ukuthi ngumcimbi nje wokujabula, utawu recycle uthathe lo kwalo wakuthatha le. So basically ngithini? Most of lama poems ukhanza ukuthi aba related kule event noma function lo yakiyo. But at times now utibhalela for i-content. Kuye kube mhlawumbeni uloke wahamba, you went through, or mhlawumbe tintfo lotibonile. Hence you need to be adventurous, uyabona? Uhamba hambe ubone tintfo, then kuvula le ngcondvo, ungabe stereotype, uvaleleke esikoteleni sefish. You need to go ube wild, see people, see things, hear people talking. Kulapho la utafika khona bese uthola tintfo letiningi longakhuluma ngato. Okay. So what inspires ke your writings? Phindze kulama writings akho, as much as usho ukuthi you have to be adventurous, but kukhona lapho lo yaye nje ukuthi okay, as much as ngenta A B C and D, but being yamthanza usuke umotivatewa yini ke kulawo la lo kulama writings akho lo yaye ugcile kiwo nje? Okay, previously bengifocusa ku pain. Ne? Because we had had ama issues about depression and stuff, whereby umuntu angakhoni ukukhuluma kuventa to the next person. But ukhanza ukuthi after seve lokhu lese ngikubhalile, that's when tabe siya relate. But as isikhathi sichubeka, ngiye ngithi before i-performance yami ngithi we should first advocate for gender equality before gender based violence. Because umbuto uthini, sifika lapho kanjani? Uyabona, most people tend to look at as is ekugcineni yalo sengi-GBV kani icalephi before ifike la. That's the angle lekudzinga ukuthi lengiye ngithande kuyi-addressa at times. So now I focus more, mainly kuma-love poems. But angayikhohlwa depression and stuff, but because ikhona nayo at the end kungaba lithando, but ekugcineni one of them utawugcina kumele depressed. Ubhalansise. Funa ukubhalansise. Aseke ngicocele nayo indzaba lemnandzi ngeluthando sibili. Luthando sibili lona lumnandzi. Hayi, luthando. Luthando sibili lwalababili. Luthando sibili linanakulokubili. Lunesineke, lunemaciniso, anihambi ninekana, nitshelana emaciniso, umbambe ngesandla, umtshele emaciniso, umtshele ukuthi uyamthanda. Makangaboni ube mehlo akhe, makangeva ube indlebe yakhe, makakhubatele ube lidondolo lakhe. Kahle kahle makangakhona umentisa, ayikutendisi. Umthandi umnake uma simlethela umthunti, ungamehlisi isithunzi. Instead mehlise boma C class, G class, Viana, bese nigibele emaphupho enu nifike etule etezi, first floor, second floor. Nehle etezi nibe mene ndle emaViana, awugibele yakhe iViana, nibe neclass nawe neyakho i-G class. Ngoba luthando sibili ngilona lona. Awubuki ukuthi ute lokhu naloku. Noma khuluma loya naloya athi akanamali, akanaswega, akanasitayela. Ubese uyamdayela umthandi, uthande yena itinto takhe. Phela yiba umuntu wakhe, ungamfosti, mphoste nakakuphosta. Bese nihambe ema-road trips with matching outfits, lale ma-strips and rip jeans, nithenge boma-rips, nifundane, nimucane, nicoshane, nithelane ngemali, nidzingane, ningadzinani, not just labo sleep over. Luthando sibili lwalababili, kwangena wesithathu uyalithatha, licale kubili lunishise nishiyane. Luthando sibili libamba ngesekudla, libamba ngesencele, bayamudla. Phela la kuyakhulunyiswana, kuliswana. Kungakho sithi luthando sibili linempatho, linekuthobelana. Niyafundzana ilokukhubana, umteketise, umshengetise, phela lo njengendlube ekhasini wamkhetha kulabaningi. Luthando sibili kukhetha munye, bakhona labanyenti. She's not just a rose, but a rose that a rose within rocks and stones. Through thick and thin, bambanani, through bitter and sweet, bese niyathwalisana. Sengigcina mgcine noma bakhona labanye bogcinile. Emagama ekugcina vele agcine ukuthi makwakhe. Cela ungigcinele abantu abami. Okay, so nyalo solunguye sonkhondlo, like are you still interested like before noma so improvile, kwentekalani? The time ubhala is the time u improve, ubona ukuthi lokwente itolo you would have done better. Lamuhla nje mina ngiye ngifeel ungathi I can still re-record and reshoot some of my videos la ngawenda bo 2020, 2018 because I feel like I've done a lot of improvement and nale word play seyiyaba relevant kule lokhwanyana kule content yami nalesikhathi lesesikhona manje, because kude into lemcoka, in order to make a breakthrough you need to be relevant. I'll make an example. Industry yakangwane, ngidawukhuluma nje ngayo yonke, has never made a millionaire. Ask yourself why. Yes, i-population yethu incane, but lokho mhlawumbe ngabe sinako phela ukuthi we nearly do like bomakhelwane bethu ku-South Africa, but siyehluleka ngani? It's because most of the time asibe relevant. Yabona. So ungathini ke kunaba labahlala ku that point ukuthi the industry, as much as ngibhala, ngirecite, but it won't work for me? What can you say to them kuba motivate nje? Because I do believe ukuthi ezisikhathi siqhubeka ezisiba baningi lesenta that particular now, kukhulu lokungenteka. Kukhulu kakhulu. I-point lengiyithandzako leyo, ngidawucala ngani? Ngidawucala ngesikolo. Ne? In whatever field lolichoosako ku-art, yiba ne-backbone noma-ke ube ne-start, a stepping stone. Uyabona ukuthi la ucala khona. You cannot be a comedian or a poet ungakafunzi. I'm make an example, sebakubhukhile uye Cape Town. Utawabona ngani emagama? Utawufunza ngani? Uyabona? You need to have education. Beside naloko kwentela ini lese akusebenzi. Uyabona? Une backbone. By the way, I'm also a teacher. Uyabona? So nakungathiwa nje impilo iyangishaya ngala, ngibuya ngala, nangishaya ngala, ngibuya ngala, either way. At least Uyabona? une backup. Kuyafana. In terms of kukhula kwe-industry and people doing info yinye, ukusita ngani? You need to have a trademark. Into litakwenta ube unique kunabo bonke labanye. And that trademark kufuna unothe ukuthi it has to be something letaba ekuthiwani lesigama lesingisi kokuthi ibe impilo yakho, impilo yakho yonke trademark leyo. Lokho kutriggerisha le emotion yokuthi whatsoever lofuna kukwenta manje noko ukuthi you're not doing it only for yourself. There are people who are looking up to you. Lo laba sitakalako futhi ngawo. Ngike ngathi nje previously ngibhale post on Facebook ngithi ungashintshi because. Kunebantu lababuka kuwe. Okay. What if uyashintsha wena, kanti lo muntu sewu halfway nekulandzela wena, somshiyaphi lo muntu? Uyayibona? Okay ke, ngike ngadibana nema-poets Mcumbi, bathi as much as ngibhala, ngirecite, siyasenda ngisho kuma-social media, bafike bofotshu bathi awudla ngesikhathi kilo, why ungayekele mfolo yendaba? What can you say ke kulabo bantu labo laba bese bona sebanaka the negative feedback, kani khona naba laba basupportako? If ungazi ukuthi akubalance, maybe 20% of people who are supporting me, then lo lomunye 80 beve ungazi ukuthi I'm just wasting my time. Kubuhlungu kakhulu, especially nabata ku-approacha directly la ku-media comment section, but lokhu akufuneka uku-affecte kakhulu because at first ucala ungu-no one, kube ngi-upcoming, then ugcine so-star. Onke lama brands la khona, ibrand kuyakha, it doesn't come ngokuthi snap of a finger or naso ibrand kuma-viral poet. I'll make an example of mina, ngacala e-high school, but ngithe sengihamba keep ngichubeka ngibhala, I met people labakhona, some lamanye ama-category bo-comedy, bathi kuse come, let's work, uyayibona? Le i-recognition ngeke uyithole ngokuthi wena sotivalele uthi, "Eish, mina bathi I'm not good." Bathi you are not good ngani? Uyabona? Let it be a question lekuhluphako leyo ukuthi, okay, bathi angikho good ngani? Why nginga-improve lokhu labathi angikho good kini? Then utawabona ama-outcome naloku ukuthi ungavilaphi, keep on writing. Keep on writing. So ke bakhona ke nebami labeva ungazi ukuthi kusebenza ngedvana as a poet nje, asithi ngingi-Fortune the poet, then eve umuntu ungazi ukuthi lokhu ngenta nje ngirecitela mina, ngibhalela mina, I just don't want to share. Kuyaye kusebenteke kanjani kumuntu lo kanjalo, and what is it that you can say ukuthi angakwenta to improve naye atikhanze angipoet bani bani lo saphuma-ke attendele even ema-events akhe? Yabona, na ubhala ungasherishi, awukhuli because kufana nemfundzi loseklasini longaphakamisi eklasini, i-answer loyadika uhlala nayo lele wrong, kanti na utawuphakamisa uthola lithuba kokuthi bathi, "Okay, lungisela, lungisela." And lokumnandzi kwekuthi once you expose yourself, bayakhona ukuthola nabantu labangakusida. In that case mhlawumbeni sekuthi eish, on this kureke ukuthi umuntu akunike attention, akuside, athi eish, um-approach nje, "Hey, uyathi ngidinga something and this, like this and this." Kureke ukuthi umuntu akumentorishe. It takes courage, you need to be pushy, you need to kutehlisa, umcele nje umuntu, uyabona? At the end utaba fruitful kuwe akusida, but if utaba ne-pride kude, na une-pride angeke ufike ndzawo. Awuhlala lapho. La uhlala lapho nje, people bachubeke babheke embili, uhlale lapho nje. Okay, nginayo inkondlo nayo lo tasihayela yona le yaye ivele nje ivete ukuthi a noma ngangale kwelibonza nginabavara the poet. I've got this one lengikhiphe during the phase le ye-depression and the like, ikakhulu lama-varsity, whereby ukhanza ukuthi kugcine sekushona abamva besikole because of depression. Leyo iyakhuluma, ikhuluma nge it talks about mainly about depression nalobu lukhuni lobutholakalako la emanyuvesi, because batali emakhaya, they pray so much kokuthi sibe sithathe emanyuvesi, kani one thing we forget about, kulukhuni ukuphuma enyuvesi, ne way more than lokungena, uyabona? Because sokungenile, sokungekhathi udlani, ugcokani, there's peer pressure, you need to be presentable, you need to fit kuma-groups now la khona, angeke siye akhona ama-groups and vele kufuna ufit at the end because ngola takudefine ekugcineni ukuthi utaphuma ube yini. Yabo, so that was the poem lele about loko. It's a poem about depression whereby kubhala umuntfu ingene ekucathulweni takhe, umuntu losemvazi abhala ukuthi kwentekeni, kwentekani, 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 but at the end uyacela ukuthi mhlambe ekhaya abathumele leyo madlala lencane, uyabona? Because Bamlekelele amane nebakithi. Ashintshe imenyu ngoba lama noodles netinkwa akusakhi. Dear diary, letibi tendlu setiyokhela ke manje, sengiyasha. Emalangabi laphindwe kasikhombisa, selesikhombisa lelanga ngabuthi cuthu. Ngigucugucuka kulombhedze wetinhlungu, sengagucuka incola inhlupheko. Kuyakhwela nje, kuyadehlela la kimi. Bufakazi ngilokwembatha lesengibophe emafini. Ibophile imbi yakamoya neyasenyameni. Akuhlangani impilo ayisakhaceki. Seyiya ngekhophoti. Sengisele ngelihobosha inhloko iyangisinza ekhaya babheke mina. Ndiye varsity life. Bayangena bayaphuma tiyabathatha tiyabaletha telikhetselo nalo tibonako nje ukuthi kubonga tifikile. Kusekolishi la, kusenyuvesi la. Wangena nemavesi utawuphuma ruvesi la. Futhi kwakho emaveza ndlebe la nawungenamgogodla bakudosa ngendlebe la. Sifundza impilo, sifundza umsebenzi, sithole tici imiphumela nekujeziswa. Dear depression sesisele sisobabili la ngimi nawe. Asinamake asinabani. Asinamfundzate asinani. Mhlawumbe ngiyawuphelela eteni ubashiyele ekhaya bengizama kuphelela eteni ngoba iyenyukela le mpilo ngaphandle kwemfundzate iphelela eteni. Bese ngicela umthandazo angipheleketeleke ngoba siyazama kuphelela eteni. Ayala lamaphupha anengane siyazama kuhlangane. Dear diary, mhlawumbe ngiyawuphelela eteni ubatshele ekhaya bengizama kuphelela eteni. Ubatshele nasekhaya bathumele noma sengi-50 emalangeni ngimane ngishintshe imini. Sekuyevela ke manje. I'm going to share the poem about njengoba ngishilo ukuthi we should advocate for gender equality before GBV. It's a poem about Luthando Sibili. Luthando Sibili, what does it entails? Yabona? And also iphinde ikhulume ngokuthi luthando naseliphelile what happens? Ungasahlali because sotawugcinela sewufika kubo GBV kani le point lebe ngizama uku-addressa ukuthi sifika kanjani. Luthando maseliphelile isuke seyibhemile. Luthando maseliphelile inhlupheko isuke seyingenile. Luthando maseliphelile isuke seyibhemile. They start to misbehave ungathi babhemile. Few months back bobabona ukuthi bakhethile. Lo mnye ugucuka wabesilima, lo mnye ugucuka wabe-steering, uvele ubone ukuthi lo u-actile. Kugcwala i-social media uvele ubone ukuthi le nto le iba-affectile. Uthando maseliphelile isuke seyibhemile. Nakathi uyambhalela acala ambluthike. Aye ngekumblock angasayiboni ne-profile pic. Nakamshayela le ma-calls agcina angasawaphiki. Licala enza badibhoboke timfihlo tiye ngekuleka. Kuthembana kuphele, kuhloniphana kuphele, uthando liye ngekuleka. Njengemoto legugile abasenamandla sebaya ngekujeka. Nema-haters acale kunaka ukuthi abasathandzani sekuya ngekujeka. Ayi ngoba lithando naseliphelile isuke seyibhemile. Lo mnyama akagezi ifoni yakhe ugeza nayo. Nayikhala uyibambele endlini lencane. Akhulume ngalelincane. Athi baby ngicela uphinde ungishayele ngisehleli naboncane. Sikhashana lesincane nje ifoni seku-flight mode. Vele kucace nje ukuthi usendizeni ku-flight mode. Songena ku-fast mode. Uhamba nga-N4. Akasawabambi nema-calls aze abe ngu-4. They start to misbehave ungathi babhemile. Luthando luye ngekuphela lithatha umhlala phasi. Bobabili abafuni ukukhuluma, abafuni ukuhlala phasi. Kanti bekutawendlula this was just a wave. Labantu sebayendlulana ungathi abazange baheve. Sekude nalofuna nekweve. Labantu bebathandzana babuthana phasi. Lamhla sebalinga ngekushaya nematinyo sesingabutha phasi. Phasi ngekuhlukubetana phasi. Phasi ngekuhlukubetana phasi. Labantu bebashayelana nema-long calls lamhla bafuna nekushayana bashayelana nema-flows. Lamhla bayakhafulana ungathi abazange babambane. Bahagane, bacabuzane. Lamhla ngilo uyachaza usola lomunye. Ayi ngoba lithando naseliphelile isuke seyibhemile. Bacale bathandzane, batrend, ihetheke bese iyasimotivate. Thina nabhe basifuna ukufana nabo. Thina nabhe basifuna ukufana nema-hate. Masibhekana netinkinga siyarelate. Asibange kuchithelana, sibanga ku-overspenda kulomunye. Ngakulokunye, asishayani, siyashayelana. We don't pick fights but we pick calls. Kepha-ke lithando naseliphelile isuke seyibhemile. Mavara report. Kulula kucala something. So long as what ukuthi usukaphi. Kanjani? Thina sikhule singenako konke. Uyabo? Ayathi lo munye sathomba isikhathi singakefiki because asibanga nako lokuma toys thina sasifusha ticathulo bafusha timoto uyabona. So basically ngithini? Ngithi uyabona if utawufuna kwati ema roots akho kucala. Kude lokungaba impossible. It seems impossible until it's done. It was Mavara le poet. Ngethemba mbukeli ukuthi kuningi lokufunzile kuye. Nawe wena sonkhondlo bakithi lo solo wesaba ngiyathi ukuthi angeke usesaba. Bahlale bak encourage abo sonkhondlo ukuthi sukuma uyekele kwesaba uposte futhi kumcoka lokuposta. Mina ngidawuhlala ngigcizele every day vele ngidanihlupha ngithi postani ma social media. Bamba tonibona kukhona as much as kukhona labo labatawuphendvula kwabo babhekile but kukhona nangilotayithinta inhlitiyo yakho ukuthi for aseke sesukume ube nguye sonkondlo. Sitawuchubeka nalo hlelo ke mbukeli siye kuye Wandile lo artist lo wenta imidvwebo lemihle futhi wenta nema tattoos utatibonela ke mbukeli umsebenzi wakhe lomuhle. NginguWandile Sihlongonyane, ngihlala eLudzeludze. Ngi-artist. Since uyi-artist, what type of umsebenzi wetandla lo wendako? Ngenta i-drawing, ngiyadrawa mina, so ngenta nema-paintings. So ngiphindze ngenta nema-tattoos. Okay, ufika njani ke ekubeni ngumdwebi, uze uhamba hamba ufike ekubeni yi-tattoo artist? Kuqale 2012. Yes, ma ngiceda kuthola ama-results esikolwa and then benginelithalenta from esikolweni nje lekudrawa and everything, and then ngamitha lomunye umngane wami bengidlala naye ibhola, Ncamiso Mbethe. So nguye ke lo ngifundisile lapha nalapha kuthi kwentiwa kanjena, sente kanjena, until ngaba right, ngachubeka ngasebenza naye and namanje ngisasebenza naye. Kuyenteka ngibide kuma-projects lathide, sichubeke sisebenze mina naye. Yes. So yini lekumotivate every day, since usho ukuthi uqale 2012, right? Yini ke lekumotivate every day ukuthi, "You know what, I can still do this"? Ngingathini, ngingachaza ngetindlela etehlukene kulangadini, yeah. Kulangadini mangihleli ngingenti nix, ngiva ngazuthi ngiyashiyeka, kufuna ngangenta something le artistic. Yeah, so akubanga from kuthi mhlambe ngihawukele bani and art kwasuka kimi nje, ngathanda kudraw. Yes, and then but nje lokho ngi-inspirishako ukuthi ngibone labanye ama-creators a-creator, yabona, ngisho ukuthi hayi cha, ngifuna kufika kunasigaba nasi, yena nasigaba nasi. Yeah. Since kuwe it's something loyitsandzako, naku-ke mina sengiyafika nami incenye, ngiyabona lokuthi yati nangikhona draw inhloko yaPopaye, ngibe like, "Hayi man, yathi incenye ngiyakhona lokudraw." Ungangisida yini ukuthi nami ngigcine ngifike kuleli zinga wena lo sofike kilo? Ya, ngiyakusida ngaphandle kwenkinga. Yes, ngiyakusida ngaphandle kwemali and everything. So kukuwe-ke ukuthi ubamba kanganani. Yes, so baningi lesibasidile. Ngingasingedwa nje. Yes, baye bafike babe baningi kakhulu laba labancane. Okay, since-ke like nje nasikhuluma ngemali, angisho nawe it's something loyitsandzako lo yindaba, but at the end of the day angisho uyafuna kuphila. Yes. Akhona yini ama-customer nawubuka, noma you just draw? Sengikhulumele ama-drawings okufaka inyalo, uyadraw ubeke, or bayafika bamfu bakusupporte? I-feedback bayaye bathini? Kuma nang la kuma drawings sivame cause ngenta nema billboards like emaspaza nani nani. Yes, baye bashaye mhlambe lelo cingo uma babone leyo advert le advert ngayo. Or mhlawumbe bachamuke ngancamiso lengisebenza naye. Yes, sihambe ke siba attende, kushiyane lokho ukuthi sisebentela kuphi. Kuyenteka ukuthi khathi basibitela ukuthi sibhale esitolo. Kuyenteka basibitele ukuthi siyowenda i-ceiling, siyowenda ama-clouds ku-ceiling. Kuyenteka or siphinde sidwebe netingilozi lato loku-ceiling. Yes, so kuyashiyana lokuthi ufune ini. So la kuma-portrait lesikhathi sawo, emaqiniso ngiyawakhuluma, sincane. Kungako umsebenzi abangapheli. But ke in the future, angisho like nje mina ngiyayifuna i-portrait, isikhathi lesinganani na ngiyafika ngicustomer, ngiyakutshengisa, maybe ngichamuka nesithombe sami, ngithi ngicongele nasithombe nasi, uyayithatha isikhathi esinganani? Kushiyana lokuthi singanani lesithombe. Yes, le size yaso, cause lena nje i-A4 maybe ngiyakubekisela, ngingayidweba ngelanga ngiyicethe. But i-A3 kufuna ukuthi maybe ithathe boma 4 days. But wena actually kufuna ngikunikete liviki, 7 days. Ngiyokhona ukuthi ngibe happy. Utokhona ukuthi ube happy nami ngitinedise ngalesithombe until sifike kuwe. Yeah. So ngiyabona ukuthi umsebenzi wakho wetandla when it comes to drawing muhle. Ufika njani ke ngama-tattoos ke nyalo? Okay, i-long story lemfisha. Okay, cut it short. Yeah, kuqale 2016. So yes, so lo mtifuna bengisebenza nalomnye make 2016. Make Mabuza. So lama paintings la ngamancane nje lowabonako. Maningi lesike sawa creator sinaye, sihambe siwathengisa. Abengisupporta kulamananga, kulama paintings. Athenga lo pende ne-material and everything, yabo. And then ke sithengise naye until ngidevelop elithando lema-tattoos. Ya, be ngisitokatoka nyana, yabo, kungangisebenteli, so ngagcina ngitibuta ukuthi ngabe gcina ngifuna ngithole ini, yabona. So benginayo le nshisekelo yalo mshini, although bathi bekudela kangwane, yabona, but nje nga-researcha until ngikhanze ukuthi sekunetitolo lapha kaManzini, setikhona tema-tattoos, yabona. Yes, so kwakuyinto nje, kwakuyibhizinisi, kwakuyiplan yebhizinisi ukuthi yini lenye lengingayingena longayenda ngale art yakho. Ngale art, because it's not about le mali kakhulu even. It's about lama tattoos, it's about i-art njalo. Yes, it's about i-art, still ngile passion ye-art. Yeah. So ke sengikhuluma ngenyalo side, kunebamfana labakhona emakhaya, banema-talent abamfana abanye lo ba very talented, but ema-parents abe like, "No, angeke uze ukwente lokhu ngoba mina ngifunze." What is it that you can say to batali or a guide nehlala nemfana lo nelithalenta, or umuntu nje lomunye ekhaya ngaphandle kwemfana lo nelithalenta, but akade ukuthi kumele acale kuphi, abheke kuphi? Ngidawucala la kubatali. Abamkhulula umfana. Abamkhulula umfana if lesiphiwo sikhona kulo mfana, nale ntshisekelo ikhona kulo mfana, kusho lokukhulu lokho. Bangambambi, i-calling lena kusuke kuyi-talent mbamba. Yes, hayi lo lohamba ayofunza ngenxa yokuthi mhlawumbe uhawukele. Yes, kufuna babakhulule ukuthi abasebentela. Yes, mina nje ngiyi-victim yokuthi angifuni udrawe mina, ngifuna ube lithishela, ulisotsha, wathi, yabona. So I think ifilosofi yakadzeni, indlela bebacabanga ngayo ukuthi umfana wami ngifuna kuba proud ngaye ngoba ulisotsha, ulithishela. Kanti nangala ka-art ikhona imali, ungaphila nge-art. But nje lengingakusho, bantu batawuhlale bakhuluma ne. Uma udrawa, ucala kudrawa, udrawa tintfo letimangalisako, udrawe tintfo letingasteri, yabona. Bangakhuluma noma ngayini, yabona. So wena mangabe ubelieve kulolo nako, chubeka udrawe, ungabanaki, because it takes practice. Kufuna uchubeke udrawe, ungayekeli until uyimasterishe lento, ufundzele ukuthi uyafunza. Ungadwebi nje ukuthi nawe uyadweba, utagcina ungakafunza. Yes, ufuna udwebele ukuthi uyafunza something every time, ubone ama-mistakes, because sometimes i-mistake kunekwenteka uyibone, kunekwenteka ungayiboni. All right. Yes, kunekwenteka uphile nge-mistake, ukuthi hayi, i-mistake akusiyo i-mistake lena, ngikude mina. Kanti i-mistake, hamba uyofuna abantu labakwatiko ukudraw, ukude bona. Mbukeli, sothi bonele umsebenzi lomuhle lo wentiwa ngiwo emaswati. Nawe wena lohlala naloyo lo wenta something, siyakucela shem kokuthi umane phela umgcugcutele. Nangabe uyakolosha noma wenta ini, aseke sekuthenge wena kucala, bese bamfu labanye batokubona ukuthi yahle lemfo legcokwe ngisiswa bani, nami ngiyayifuna. Sitabonana evikile litako ngaso sikhathi esifanako. Goodbye and God bless.